Wel, dyma ni yn set Sanctuary. Felly mae Sanctuary rhaglen Cristnogol sydd yn darlledu pob dydd Sul ar Facebook. Felly dechreuon ni mis Hydref, llynedd. Felly ni ddim wedi bod ymlaen am flwyddyn eto. Felly rhaglen hanner awr yw e. Dyn ni'n cael caneuon. A wedyn mae pobl yn dod i siarad gyda Dwi'n sydd yn fel host i'r rhaglen yn sôn am pethau maen nhw'n wneud yn y byd, gyda capeli neu yn gweithio gyda pobl, yn sôn am Iesu, pethau fel yna. Ac wedyn mae dros bron 5,000 o bobl yn gwylio pob wythnos. So ni'n really impressed. Wel, y peth mwyaf dwi wedi dysgu really, yw i bod yn amyneddgar. Dwi'n hoffi gwybod yn union beth sy'n mynd i digwydd a dyma'r plan a dyma beth sy'n mynd i digwydd. Ac yn sydyn, oedd popeth wedi cael, oedd yr ysgolion wedi cael, felly oedd y plant adref fi, oedd yr holl capeli wedi cael, felly oedd y gwaith o'n i'n neud wedi stopio. Felly oedd rhaid i fi dysgu bod jyst i rhoi popeth i Duw, jyst yn trystio bod popeth yn mynd i bod yn iawn a jyst yn popeth yn ei dwylo really. Wel, yn y dyfodol, dwi'n mynd i trio i just bod yn mwy amyneddgar a bod ddim trio wneud popeth. Achos gyda'r cyfnod clo, oedd y capeli gyd ar gau. Ac weithiau bod ni'n fel gweithwyr yn meddwl bod y capeli, yr adeilad, yw'r pethau bwysig. A dyn ni wedi gweld dros y cyfnod yma bod ni dal gallu wneud rhai pethau, nid popeth, ond dyn ni dal gallu wneud pethau heb yr adeilad. A falle wrth symud nawr i mewn i dyfodol, bod falle dechrau meddwl tu fas i'r bocs tipyn bach, y bocs, yr adeilad, a just bod ni'n gallu dysgu pethau newydd, a bod ni'n gallu wneud, trio pethau gwahanol i gweld beth mae Duw gallu wneud. Mae Duw gallu wneud lot, sort of pethau ffantastig, os ni'n rhoi siawns iddo fe.